Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Дорооболорун, доҕоттор. Биир өрөбүл күн хынньана таарыччы биһигинниин бииргэ буолуоххайын. Бүгүн араас интэриэһинэй эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Кэпсэтиигэ кыттан биһиэхэ эрийэн кэлиэххитин сөп. Эрийэн нүөмэргит 42 38 97. Онтон бэйэҕит биэриигэ кыттыаххытын уонна араас интэриэһинэй дьоннору билиһиннэриэххитин баҕарар буоллаххытына 42 03 43 нүөмэргэ үлэ бириэмэтигэр биһиэхэ эрийин уонна электроннай аадырыспытыгар суруйун. Күлүмүрдэ сирэ дьүһүҥҥүн күлүмнээн эрэ көрөргүн хаартысканан күрэхпит салҕанан бара турар. Бүгүн кыттааччылар хаартыскаларын көрүөхпүт. Санатабыт, бу хаартыскалары ахсынньы ый 13 күнүгэр диэри тутабыт. Онон кыттын, хаартыскаларгытын ыытан иһин. Налог диэни киһи барыта истэн билэр буолуохтаах. Налог төлөөһүн туохха барытыгар баар. Оннооҕор ылар хамнаспытыттан налогу тутан ылаллар. Бу тутуллубут налог ааҕыллан биһиэхэ бэйэбитигэр төннөр. Налоговый вычет диэн истэн билэр буолуохтаахпыт бука бары. Ханнык кэмҥэ туохха анаан төлөнөрүн туһунан бүгүн сиһилии биһиги студиябытыгар кэпсии кэллэ Дьокуускайдааҕы налоговай инспекция нолуогу төлөөччүлэр отделын начальнига Лилия Федоровна Егорова. Үтүө күнүнэн санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит онон интэриэһиргиир ыйытыылаах буоллаххытына түөрдэники 38 97 нүөмэргэ эрийэн кэлиҥ. Лилия Федоровна, дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бастатан туран, дьэ, бу налоговый вычет диэн тугуй? Холобура, хаһан уонна хайдах төлөнөрүй? Налоговай вычетынан хас биирдии Россия гражданина туттуон сөп. Налог төлүүр гражданин да. Налоговай кодекска социальный, стандартный, имущественный уонна инвестиционный диэн вычет көрүүлэрэ бааллар. Социальный вычет диэн үөрэниигэ, эмтэниигэ көрүллүөн сөп, стандартный вычет диэн ветераннарга баар, Чернобыль участниктарыгар баар, онно оҕолордоох дьоннорго баар. Имущественный вычет диэн дьиэ, хос, олорор сир атлаһар түгэнигэр баар буолар, олорор дьиэ. Холобура дьэ бу төрөппүт оҕотун дьиэ төлөбүрдээх үөрэххэ үөрэттэрэр дии. Ол онно холобур төрөппүккэ төлөнөр буоллаҕа дии. Төрөппүт үлэлиир буоллаҕына уонна налог төлүүр буоллаҕына өскөтүн да кини оҕотун үөрэҕигэр вычет ылыаҕын сөп. Вычеты буоллаҕына сокуонунан ограничениялаах биэһэн тыһыынчаҕа диэри диэн холобура обучение холобура оҕо үөрэҕин төлөбүрэ 100 тыһыынча буолар түгэнигэр вычета 13 бырыһыана биэһэн тыһыынчаттан бэриллэр 100 тыһыынчаттан буотах. Онно ол холобура сылга биирдэ дуу, ол үөрэнэр кэмигэр биирдэ эрэ дуу, биэс сыл иһигэр холобура? Хоох, сыл аайы холобура биэс сыл үөрэнэр оҕо, ону хас сыл аайы үөрэммит сылын ахсын декларация туттаран төннөриэн сөп. 13 бырыһыан. Сөп. Онтон ол оҕо салгыы эмиэ холобура төлөбүрдээх үөрэххэ эмиэ киириэ диэбит да. Оччоҕуна кини бэйэтэ баран ылар ылыан сөп дуу? Холобура, үөрэнэр кэмигэр эбэтэр эмиэ ол төрөппүккэ биэрэллэр. Холобура, оҕо сокуоннай хааһын ситэ илик түгэнигэр да төрөппүт иккистээн үөрэҕин төлүүр түгэнигэр төрөппүт эмиэ ылыаҕын сөп. Онтон оҕо холобура өскөтүн бэйэтэ үлэлии-үлэлии үөрэнэр түгэнигэр оҕо бэйэтэ ол вычетын эмиэ ылыан сөп. Законодательно холобура ограничение ограничение по количеству хоох холобура. Сөп сөп. Оттон бу холобура 2 миллион суумаҕа ылбыт дьон 260 тыһыынчаны холобура ылыахтаах диэн бар дии. Ону ити кини биирдэ ылар дуу эбэтэр эмиэ хас эмэ сыл ол 260 тыһыынчаҕа дылы хамнаһыттан тутулуктаах болурду. Оттон холобура дьоннор 5 миллиоҥҥа холобура дьиэ атлаһаллар. Ону максимальная сумма вычета налоговай кодексынан 2 мөлүйүөнтэн эрэ бэриллэр. Ол 2 мөлүйүөнтэн 13 бырыһыана 260 тыһыынча буолар. Өскөтүн гражданин сыллааҕы дохода 2 мөлүйүөнтэн элбэх түгэнигэр 260 тыһыынчаны кини биир сылга сразу олордон ылыаҕын сөп. Хамнаһа кыра буоллаҕына кини хаста сыл устата ылар. Ол туолуор диэри. 260 тыһыынча туолуор диэри. Сөп. Аны туран буоллаҕына, дьэ бу үс сыл иһигэр ылыахтаах диэн хааччах баар да. Өскөтүн холобура бу мин дьиэ ылбытым дии. Онтон буолан хорохтор ити билбэккэлэр да хайдах уже арай түөрт сыл буолан хаалбыт эбит. Оччоҕуна хайдах буолар? Ити хааччах налоговай кодекс статьяларынан маннык өйдүөххэ наада. Холобура, например, эттэххэ да, 2012 сыллаахха дьиэтлаһаллар, уонна вычетка докуменнарын күн баччытыгар диэри биэрэ иликтэр да. Ол түгэнигэр кинилэр 2000 бу билигин 15 сыл буоллаҕа дии. Онно кинилэр декларацияны биэриэх ой, лучше 2010-ҥа ылбыттар диэххэ дьиэлэрин холобура да. Оччо кинилэр декларацияны 2014 сыллааҕыны, 13 сыллааҕыны уонна 12 сыллааҕыны биэрэллэр. Холобура 10-11 сылы биэрбэттэр. Бу налоговайга обращайся гыммыт бириэмэлэринээттэн үс инники сылларын биэрэллэр. Сөп. Дьэ бу залга ыйытыылар хайаан даҕаны баар буолуохтаах да баһаалыста бастакы ыйытыы. Бычытка биэрбит хаччыбытын төһөр күүтэбити. Төһөр күүтэбити. Докумуоннар вычетка бэриллэллэригэр камеральная проверка диэн ыытыллар налоговая инспекция ол ата бэриллибит документы бартын бэрэбиэркэлииллэр дьиннээх докуменнар бартын биэрбиттэр до диэн ол бэрэбиэркэ үс сыл устат үс ый устата барар уонна өссө плюс биир биир ый возвратка бааҥҥа тиийэр диэри ол ата уопсайа холбоон түөрт ый кэтэһэҕит Дьэрэ иккис ый операцияҕа төлөнүөн сөп дуо? Онно биһиэхэ ханнык усулуобуйа нааданый? Өскөтүн иһи үлэлиир буоллаххытына билигин уонна налог төлүүр түгэҥҥитигэр налоговый вычет көрүллэр, онно законодательное ограничениелаах 120 тыһыынчаттан элбэҕэ суох суммаҕа диэри. Холобура иһи тиис оҥоттороҕут, холобура 200 тыһыынчаҕа да, ону вычета 120-титтэн бэриллэр, 13 бырыһыана өссө дорогостоящие виды лечения диэн баар, перечень бэрээдэктэммит бар, ол онно ограничениета суох. Холобура, ыарахан эмтэниигэ ин мөлүөнү төлүүр түгэннэригэр мөлүөннэриттэн 13 бырыһыана төллөр. Онтон дорогостоящее лечение киирбэт лечениеҕа 120-нэн быһаарыллар. Быһаарыллар диye. Өссө кимиэхэ Ипотекаҕа анаан ылбыт кредиппит бычета төлөнөр буолуохтаах. Хайдах аахсабытый уонна ол кредит төлөнө сылдьар буоллаҕына ылыахпытын сөп дуо? Холобура, ипотекаҕа дьиэ атлаһар түгэҥҥитигэр да, холобура, ипотекаҕа дьиэҕитин 2014 сыллаахха договор түһэрсэн ылаҕыт, дьиэҕитин 2015 сыллаахха киллэрэллэр. Олоруохха сөп буолар да, акт приема передачи баттанар, оччоҕуна 2015 сыллаахха баттаннаҕына 2016 сыллаахха докумуоҥҥытын биэриэххитин сөп. Холобура, ити 2 мөлүйүөнтэн 13 бырыһыан 260 тыһыынча төннөр диэтибит Ол үрдүнэн ол 260 тыһыынчаҕытын ылан бүтэрдэххитинэ ипотека бырыһыанын төлүүгүт Ол бырыһыанын төлүүргүтүгэр эмиэ 13 бырыһыанын онтон төнүннэриэххитин сөп. Гынан баран биири өйдүөххэ наада, ол эмиэ ограничениелаах 3 мөлүйүөҥҥэ диэри. 2 мөлүйүөн дьиэҕит сыанатыттан төннөр, 13 бырыһыанна 260 тыһыынча, онно өссө ипотекаҕа бырыһыан төлөөбүт хаччыгытыттан онтон эмиэ 13 бырыһыанна төллөр, төннөр 33 мөлүйүөҥҥэ диэри хааччахтаах онно. Оттон бу докуменнары холобура хаһан киһи туттарарый? Холобура, вычет икки көрүҥүнэн туттуллуон сөп да. Бастакы көрүҥ холобура бу быйыл 2015 сыллаах хаһы холобура акт приема передачи ыллыгыт, дьиэҕитигэр да эбэтэр свидетельство государственной регистрация ыллыгыт. Онно быйыл холобура аахтарыаххытын баҕарар буоллаххытына налоговая инспекция заявление хуруйаҕыт на вычет на выдачу уведомления диэн. Налоговая инспекция эһиэхэ уведомление берер. Ол уведомлениены иһи тэрилтэҕитигэр илдьэн биэрэҕит уонна тэрилтэҕитигэр уже эһигиттэн налог туппат буолаллар, ааҕыллыбыт хамнаскытын барытын толору эһиэхэ төннөрөллөр. Толору. Толору. Ол эбэтэр иккис вариана бар. Эбэтэр эһи быйыл акт приема передачи ыллыгыт, Онно эһиил 2016 сыллаахха, бу 2015 сыллаахха төлөөбүт нолуокку сууматын төннөрүөххүтүн сөп налоговай декларация туттараҥҥыт. Сөп. Наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Онон Лидия Федоровнаҕа биһи махтанабыт. Күлүмүрдэ сирэдьүһүҥҥүн, күлүмнээн эрэ көрөргүн диэн ааттаах ханнык эмэ образка киирэн таҥнан-саптан, туптан түспүт хаартыскаларынан күрэхпит салҕанан бара турар. Син элбэх хаартыска киирдэ. Уонна бу кыттааччыларбытын хайгыахпытын наада, үрдээх үчүгэй интэриэһинэй баа хаартыскалары ыыттылар. Бу хаартыскалары көрүөх иннинэ бэлиэтээн этиэххэ наада. Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгин Күбэйэ түмсүү далбардара ыыппыт үлэлэрин бу хаартыскалар Иннокентий Барашков түһэриилэрэ маны таһынан Сунтаартан, Ньурбаттан, Дьокуускайтан ыыттылар. Дьэрэ көрүөҕүн. Дьэ, көрбүккүт курдук олус үчүгэй киһи астына көрөр хаартыскалара. Ханатабыт бу үлэлэри ахсынньы ый 13 күнүгэр диэри тутабыт. Кыайыылааҕы көмүлүөк компания Далбар Хотун саха иһитэ күүтэр. Салгыы ыалдьыппын кытары билиһиннэрэбин. Бу биһиги студиябытыгар кэлэн турар Варвара Степановна Львова, отоһут. Кини бу «Исцеление» диэн кинигэ автора буолар. Бу эмтээх оттор тустарынан киһи хайдах туһаныахтааҕын туһунан бу кинигэҕэ баар. Дьэрэ, ааспыт биэриигэ биһиэхэ Нина Егоровна бэс туһунан кэпсээбитэ. Онтон бу бүгүн харыйа уонна кытыан тула кэпсэтии буолар диэн. Дьэрэ, Варвара Степановна, саҕалыахха. Дорооболорум. Уонна бу НБК туох баар хас тиибин уонна бу саха дьоннорун кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Уонна дьэ бу күөх күөх харыйа дьэ киэргэнэн ахан симэнэн киирдэҕинэ килбэсийэн киирдэҕинэ кини кыыс киирбитин курдук үөрэ-көтө көрсөҕүн. Онтон дьэ саҥа дьыл буолла, бу оруобуна маннык буолла да таһдьа ылан быраҕат. Оннук быраҕыллыбат. Бу харыйа диэн Бу харыйа буоллаҕына бутукчалара быһыталлар. Үрдээх эмтээх бу харыйа. Бу туохха ангинаҕа ис ыарыыларыгар быар, үөс, куттах, очоҕос ыарыыларыгар барытыгар эмтээх. Оннооҕор бу бу тугун харыйа хаҕын ылаҥҥын Сибиинньэ сыатыгар эмтээн оргуттаххына уонна бааска туттуллар уонна кутургуйа туттуллар. Уонна дьобуосунан бу харыйа буоллаана сүрдээх куруук күөх куруук күөх кини кини хаһан даҕаны туохтаабат хагдарыйбат куруук күөх Ону буоллаҕына бу, бу, бу мин ыалдьыбытым 11 сылтан онто ыарыһахпын. Ол иһин дьэ токкуйдааммын бу икки үүнээйини булан ыллым. Бу кытыан, бу кытыан буоллаҕына сүрдээх эмтээх бу кини аттыгар турдуҥ даҕаны истерииннэй салгын курдук салгынынан тыынаҕын. Ити бронха ыарыһахтар, тыҥа ыарыһахтар оны бу, бу салгынынан тыыныахтаахтар. Онтон буоллаҕына өссө грипп бириэмэтигэр мин бу арчыланар оту оҥоробун. Кытыан, кытыан Богородица уонна полынь. Олору буоллаҕына уматаҕыт үс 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 ону уматтаххытына буоллаҕына дьиэ тутууру уматаат уонна аннаргы хостор ааннарын барытын аһан кэбиһээт оччоҕуна туох баар дьиэҕитин барытын дезинфекциялыыр ыраастыыр уонна бэйэҕит ыарыйдаххытына бастаан муннугутунан тыынама айаххытынан айаххытынан тыынама муннугунан таһардаххына туох бааргытын барытын дезинфекциялаан кэбиһэр Наһаа туһалаах эбит. Дьэ өссө биирдэ тиэххэйин эрэ көрөөччүлэрбитигэр кытыан, Богородица уонна Богородица полынь. Полынь буола 170 араастаах. Ону буолан сетварный полынь обыкновенный, полынь полынь пахучий диэн. Мин буола полынь обыкновенныйбын туттабын. Ол буолан эбэтэр кыото диэн ааттанар сахалыы. Кыото. Ону буоллаана дьэ ити кытыан тугунан этэр буоллахха кини кини буоллаан бу икки туохтаах. Отоннордоох Отон отонноро сырдык уонна хараҥа бу көстөллөр. Сугун өҥүн курдук хорохторо диэн. Фиолетовай. Фиолетовай. Бу фиолетовай өҥ ханнык баара оҕуруот аһа да буоллун, үүнээйи да буоллун фиолетовай, значит, фолиевая кислота бар онно. О фолиевая кислота буолаана ханнык баара ыарыыны ыарыыга фолиевая кислотанан эмтэнэр. Бу бу маны буоллаҕына мин түөттэн саҕалаан 13-кэ дылы күн аайы биирдиинэн эбэн 13-кэ тиэрдэбин 13-тэн түөккэ дылы түһэрэбин. Ол аата ис уоргаммын барытын ыарыыттан ол бронхальнай да буоллун ити быар да буоллун үөс да буоллун очоҕос да буоллун куттах да буоллун барытыгар эмтээх. Наталья Степановна, бу оттору биһиги ханнык кэмҥэ хомуйабытый? Бу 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 билигин хаһан баарар? Хаһан баарар хомуллар. Уонна бу кытыан кытыан эмиэ куруук күөх Куруук күөх. Хаһан да хагдарыйбат, хаһан да хагдарыйбат уонна куруук күөх. Ол гынан баран бу кытыан мээнэ улууска үүммэт. Ону буоллаҕына харысты айылҕаны харыстыахха наада. Оччоҕунан харыстаан бэйэҕэр сөптөөх ханнык баара үүнээйини бэйэҕэр сөптөөх хомуйаҕын. Уонна онтон ордугу туохта үргэ да үргэ куулунан хомуйбаккын. Аны туран хомуйар буоллахына айылҕаттан көрдөһөн туох баар арчылаан көрдөһөн сиэри-туору тутуһан бараҥҥын биирдэ хомуйаҕын. Мин буола 11 сыллаахтан ыалдьабын, онко ыарыһахпын быарбынан уонна наарбынан, ону өлбөт мэҥэ уутун оҥоро сатаатым мин. Бу туохтан оҥоһуллар диэтэххэ бу харыйа уонна кытыан уулара. Ону буоллаҕына 5 килэлээх көстүрүүлэни ылаҕын, уонна буоллаҕына бастаан уутун оргутан, уутун оргутан бараҥҥын икки илии бу холобура бу илиигэ икки ытыс бу туохтарын иголкаларын уонна бу мантайын эмиэ эмтээх туохтара ону барытын эрдэттэн бэлэмнээн кэбиһэн бытарытан ону буола иккили биирдии ытыһынан кутаҕын Бу туоҕа кытыаны уонна харыйаны. Уонна кутан баран өссө хүбэ мүөйдө оргутаҕын. Хүбэ мүөйдө оргутан бараҥын араараҕын, арааран баран түүнү быһа онно хонуохтах. Онтон хасыныгар, хасыныгар көстүрүүлээн тымныы хөрүүн сиргэ уураҕын. Уонна дьэ күҥҥэ бу ровно биирдии стаканы күҥҥэ үстэ иһэҕин. Үстэ Үс ыстакаан буолар. Аха, үс ыстакаан. Аһыан хүббэ 30 мүнүүтэннинэ иһиллиэхтээх. Ол ол мин санаабар буоллаана бу мин санаабар холобура ол мин бэйэм айбыт утаҕым бу. Онон буоллаана туох бар туохпун быарбын быарбын наарбын куттахпын очоҕоспун туохпун бардын ити буоллаана он кыырыһахтарга ыарыылара атын сиргэ барбатын метастазы биэрбэтин туһугар оҥорбутум бу оҥорбут утаҕым бу сүрдээх туһалаах уонна манныгы оҥостон иһиҥ уонна доруобай буолуҥ диэн Күндү көрөөччүлэр сүрдээн интиһигээбит буолуохтаахтар суруммуттара буолуо. Онтон бу холобура Богородицаны иин бу отуопалыын киһи ханнык кэмҥэ хомуйарый? Богородицаны бэс ыйыгар. Бэс ыйыгар. Ыһыах иннинэ. Наһаа үчүгэй сыттаах, кэрэ сыттаах буолар. Оһуобай бу маны билигин да уматтаха оһуобай бу зал барта туохты этэ. Уонна буолаана тугу палыыны буолаана маайыйга хомулла палыын. Хаамай хаамай маайга тугун биэрэр. Маай бүтөһүн диэки эмин хастаабы онно тахсар. Өссө төгүл дорооболорун, күндү доҕоттор. Ааспыт сырыыга толукпутунан хаамырбытын көрдөрбүт. Ону коврикка дии. Онтон бу муостаҕа өссө мас муостаҕа хаамар өссө үчүгэй. Бу. Бу маннык түргэнник да хаамыахха сөп. Аны сорохтор билиин мүнүүтэтин мэйиитиэх төһөр бириэмэ диэн. 2 мүнүүтэттэн 5 мүнүүтэ диир. Уһуннук хаамар буолаххына 5 мүнүүтэ. Эбэтэр ат буолан эмиэ хаамыахха сөп. Оччоҕо тобуккутугар арыый чэпчиир. Ити бүгүн буоллаҕына халгы бу систиэмэҕэ киирдибит эпти. Систиэмэҕэ киирдэхпинэ буоллаҕына олох буккуйуохтаахпыт. Биһи холобура Касуда Ниши ыһытан эрэ хаҕалаабыта, онтон олорон эрэ оҥорбута диэбэт да. Онтон буоллаҕына билигин биһиги наар ат буолан, чэ ыһыта былаастаан олорон эрэ оҥоробут, онтон төрдүс түһүмэҕэр буоллаҕына кэнники наар туран эрэ оҥоруохпут ити. Ол онон бүтүрүөхпүт. Бу система буолла ити хаҥа дьылга дири, баҕар хаҥа дьыл кэнниттэн дири. Дьэ билигин буоллаҕына бу сис тоноҕоһугар холобура маннык сиспит тоноҕо маннык Өҕүллэн бараммыт биэчэҥкэлээһин оҥоруохпутун наада. Холобура бу. Ити сибитон оҕо барыта ити барыта таарыйан ылар ити. Онтон буллаҕына дьэ ити кэнниттэн биир арыйдаҕына уустук бу тиийэн кэлэр. Бу тириэспитин биир хайаан даҕаны хаһан баҕарар туһалыы диэхтээх буолла диэбэт да. Ону бу хисси быччыннар, онну буоллаҕына бу арыы уустук эрчиллии бу илиибитин өрө уунабыт, онну бу атахпытынан бу. Дьэ бу маны бу буоллаҕына маны 12-те эбэтэр 15-те оҥоруохха наада. Ити подхода буоллаҕына биир. Биир подход уонна 12-те 15-те. Онтон буоллаҕына биир упражнение буолла дьэ бу кыыһырбыт куоска диэн баар. Холобура бу ат буолан турабыт, бөгдьөөбүт уонна. Онно кэдэйэбит. Бөгдьөөбүт. Кэдэйэбит. Ити эмиэ испитер үллээччи ити. Бу уонна бу. Бу, бу. Онтон маннык упражнение баар бу. Бу ытан эрэ бу алларынан бу ыһыыллан бурдук тахсан кэдэйэбит бу. Онтон бу төттөрү бардыбыт. Ити бу бии испитин нар сиспитин нар бөгдьөтөбүт эрэ диэбэт да. Ону кэдэрии эмиэ наада этэ. Ити бөгдьөтөр буоллубут кэдэрии эмиэ наада. Төттөрү упражнение бу. Ити бу уонна үөһэ тахсан бу кэдэрийдибит ити. Өссө атахпытын бурдук кыратык көтөҕүөхпүтүн сөп. Онтон дьэ билиҥҥи упражнение буоллаҕына ити косузан иши уонна атын туохтар гимнастика көрүҥнэригэр боросуой баатын оҥоттороллор маннык. Бу ат буолан турабыт уонна бу атаҕы кэннигэр ыытан баран бу кэдэйии диэн. Ону биһи балаана арыы уустугурдубуппут. Бу таһардыбыт, тоҥолохтоотубут уонна бу испитин эрийэн бу тоҥолохтоотубут, таһардыбыт уонна бу Бу барыта Ити куоскаттан саҕалаан ити маннык сис Ити алыстан 15 сиккэрдиэрчи. Ити алыстан 15 сиккэрдиэр оҥоробут. Оны дьэ бу туохутун улаҕа муннуман маннык күн аайы хаама сылдьын күҥҥэ хастыма хаамыа наада. Ити көрдөрөр ити көхсүбүтэр остеохондрозпутун күҥҥэ хастыма тоҥоруохха наада. Уонна бу сиспит тоноҕор хастыма да элбэхтик оҥоруохха наада бу. Оны ити хоро дьоннор этэллэр күҥҥэ хаста оҥоробут, хаста оҥоробут диэн этэллэр. Ханан кэллэ кыттайы оҥорор дьэр булахында бу маны холобура. Ол туохтааны куһааны оҥорбот. Онтон буллаҕына ити атын өттүн халгыы оҥоруохпут кэнники бу тиҥилэҕинэн хаамыы диэн бар. Онно атаххыт таҥаһын устан бараҥҥыт муостаҕа төттөрү таары тиҥилэҕинэн манан хаамыахха наада. Элбэхтик лигиргэтэн, күүскэ өттөөн. Оччоҕуна ити бу манна тиҥилэххититтэн бу туохутугар тиийэ позвоночниккут устун барыта маннык дьигийэн барыта бу уһуктар бииринэн иккиһинэн былаан ити бу атахпыт эмиэ тымырбыт тымырбыт устун хааммыт сүүрээн эмиэ үсүдүк барыа этэ буолла диэбэт. Ити хаан сүүрээнэ үсүдүк барбат буолан капиллярдар устун барбат буолан арааны ыарыы барыта онтон үөскээн тахсар. Ону биһиги ити биэрэр эрчиллэрбит бүүс барыта үксэ хааммыт капиллярдар устун төттөрү-таары үчүгэйдик иҥнибэккэ эрэ сүүрэн тугар ити барыта оҥоһуллар. Онтон быччыҥ эбиллиитэ диэн кырдьаҕас дьоннорго саарбыт дьоннорго уһуох. Ону быччыҥ эбиллэн кэлбэт. Онтон баар таһымы булааны тута дьиэххэ сөп. Балайдаҕына уһуннук. Ол баар таһымы хачча тутар туһунан кэнники биэриилэргэ ити Тибет монахтарын гимнастикатыгар ону көрдөрүөхпүт. Дьэ, Захар Ивановичка махтаныаххайын. Күндү көрөөччүлэрбитигэр доруобуйаны баҕарабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгин доруобуйа түмсүү далбар хотуттарын толоруутугар күнү көрсүү үҥкүүнү көрүөҕүн. Сикчэҥкир таммаҕын күллэрэн, күөх окко оҥору түһэрэн, сибэкки сиэдэри сабытын, сэрэнэн сэгэтэ арыйан, Үрүнү күн саҕахтан таҕыста, үтэ да сарсарда сандарда, Үрүнү күн саҕахтан көрөйдө, Күнү көрсүү, үҥкүүнү көрдүбүт. Түмсүү салайааччыта Галина Романовна Стручкова үтүө күнүнэн баһаалыста олорунан кэбис. Уонна биһиги ыалдьыппыт Единство России итиэннэ Богатство России аан дойдутааҕы фестиваллар программаларын региональнай представителэ Екатерина Семеновна Ощепкова. Дьэ, баһаалыста Екатерина Семеновна, дьэ биһиэхэ кэлэн дьэ толору кэпсээ, сэһэргэ, дьэ бу араас фестивалларга барыыны хайдах тэрийэҕитий уонна күрэххэ хайдах талан ыытаҕытый? Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо. Биһиги бу фестиваллары биллэн туран сүрдээх күүстээх үлэнэн мээнэ олорбучча буолбатах. Бүгүн звони гыннын да аһассын кэлбэттэр. Бачча элбэх киһини түмээн, мунньан, бу маннык дьоннордоох буоламмын мин Уопсайынан, Саха сириттэн балтараа тыһыынча киһини международнайга 600 800 киһини международнай единство России богатство Россия тааттаатым. Онон син балачча үлэни 70 сааспын туолан баран үлэлии сылдьабын дии сананабын. 40 сылы быһа культура үлэлээбитим. Уонна бу таһаарбыт дьоннорбуттан ордук тоһоҕолоон бэлиэтиэҕи баҕалыллар. Төҥүлү нэһилиэгин олохтоохторугар бэйэм истин махталбын биллэрэн тураммын, оһуобай глава администрации Төҥүлүнского наслега Анатолий Петрович Плотниковка кини үрдээх кыһамньытынан тэбис-тэҥҥэ сыссан сүүрсэн бу маннык улахан биэс коллективи төҥүлүттэн ыытта. Ити олортон биэс коллектив аны кырата уохтар бары уонтан тахха уон алталыы биэсти хаамай кырата биэс киһилээх онтон үһэлэ. Дьону булан хаччы булан ханнара сүүрэн көтөн Онно главалары да бастаан көмөлөһүөх курдук буолан иһэн наһаа алыстаабыппар тохтоото. Ол иһин бэйэлэрэ дьэ күүс кыах туох булалларынан баҕалаахтар маска ыттар диэбиккэ дылы бар дьонум киһи үлэлиирин сыананааннар хантан тугу булан муннаналларынан дьэти көтөр. Уонна уоннаана олор мээнэ бу билигин үҥкүүлээбит ансаамбылгытын көрдүн бу сирэ да кыараҕас уонна Хайдара, конечно, иллэрээ күн звони гынама түргэнник кэлэ охсун диэтэххэ ити билигин даҕаны бары хомуллан кэлиэххэ да иһин балачча элбэх киһи. Уонна хаамай эдэрдэрэ алта уончатыгар чугаһаабыт саамай кырдьаҕас этэ. Ол иһин мин этиэхпин баҕарабын Сахам сирин бары олорор олох дьэ биһи бүттүбүт, олох иэдэйдибит диэбит пенсионердар бар, бэйэм дьүөгэлэрбэр, кырдьа барбыт дьүөгэлэрбэр уонна бары эдэр оҕус, эммэ оҕус саастаахтарга олох үҥкүүнү ырыаны быраҕыман, оччоо куруук биһи курдук эдэр сылдьыах. Оннук. Уонна өссө тиэмэтэ бу бу туоҕу нэһилиэгэ тоҕо оһуобайан хайыгын диэтэххэ ити хаччыны үбэһэ буолаллара уонна бары үрдээх эйэлээхтэрэ бу уонна бары түмсүүлээхтэрэ алгыс диэн хас да төгүл международнай фестиваль гранын ылбыт Борисова Марина салайар туга үҥкүүһүттэрин ансамбла билигин алдьархай үчүгэйдик эмиэ бэлэмнэнэ сылдьар. Сотору кэмнэргэ биллэрин курдук Индияҕа уонна Кореяҕа барыахтаахпыт. Бу март ыйга Арабскай Эмираты барар оҕобут ким барыан баҕалаахтар баһаалыста биллэрин төлөпүөннээн үөрүүнэн кастингнаахпыт бэйэ көрөн баран ылабыт. Уонна мин манна улаханны махтаныам этэ Галина Варламоваҕа Туйаара диэн музыкальнай детскай музыкальная школа директоригэр кини үрдээх эмиэ таһымнаах үлэһит наһаа сүүрбэччэ киһини эҥин 15 киһини гин илдьэр итиннэ улахачча наада уонна комиссара Мария Комиссарова эмиэ 15-16 киһилээх Томпо улууһуттан уонна оҕолор дьэ мин сөҕөбүн туох улууһуттан Булуҥ улууһуттан Тиксии Аһамай түгэҕиттэн Бороҕон диэнтэн уонна онно туохха били таба иитэр сиртэн кэлэр кыргыттар кэлэн быйыл мин кинилэри булан поддержка Бочкарева Евдокия Петровна зам главы поддержкатынан хаһан да үҥкүүлээн көрбөтөх, хаһан да Якутскайы көрбөтөх, эгэ Москваны көрүөхтэрэ дуо? Олору нэһиилэ үөрэтэн дьиэбэр мунньан, оҕолор мин дьиэм кулууп. Оҕолорбор онон бу телевизор нөҥүө махталбын биллэрэбин. Олох тулуургут иһин оҕолорум олох Отон хайдах тута хаба сылдьалларын дьүһүммүттэн көрөр, харахпыттан, сирэйбиттэн көрөр буолла. Эп, Екатерина Степановна, махтал эйиэхэ. Аны бу Галина Романовнаттан эмиэ кыратык истиэхпитин баҕарабыт, дьэ баһаалыста кэпсээрэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр бу доруобуйа диэн түмсүү тэриллибитэ. Быйыл 16 сыла. 1999 сыллаахха врач-терапевт Федора Семеновна Борисова инициативанан тэриллибиппит бастаан. Онно хайда эрэ доруобуйабыт мөлтөх пенсионердэр, үлэлээбэт пенсионердэр диэн курдук мустан баран кэнники олох кэҥээн истим. Манна лекция истэртибит детканан дьарыктанары барыны бары саҥаттан саҥаны интириэһиргээн испиппит. Онтон 2005 сыллаахха Валентина Владимировна Цыпандина диэн саха сыр төлөөх учуутала кини кэлиэҕиттэн үлэбит хайысхата өссө кэҥээбитэ. Билигин биһи иистэнэбит, доруобуйабытын көннөрүнэн дьарыктанабыт, скандинавскайынан наһаа элбэх киһи дьарыктанар бэйэлэрэ. Ону таһынан нэһилиэккэ ыытыллар туох баар мероприятиеларга актыыбынай кыттыыны биһи ылабыт. Вот, онтон бүгүнкү үҥкүү коллектива эмиэ оччолорго тэриллибитэ. Үҥкүүлүөхтэрин наһаа баҕараллар. Сорохтор олон күлүү дьоннор бааллар, сорохтор то кыра сылдьан оскуолаҕа үҥкүүлээбиттэр. Ким баҕалаах ким баҕалаах кэлэр буоллахтара дии. Уонна таҥаспытын имитин бартын үгүстэрэ бэйэлэрэ Үҥкүүлэри ким туруорарый? Үҥкүүлэри бу Марина Алексеевна Борисова хореографическай бэйэ класс бар, музыкальная школа. Ол туруорар. Вот Анатолий Скрябин туруорбута. Вот оннук бэйэлэрэ специалистар туруорбуттарын биһи репетициялээн, таҥаспытын тиктэн, вот оннук Отон холобура ханнык-ханнык үҥкүүлэр бааллар эһиэхэ? Биһиэхэ барыта сахалыы ду? Алта-сэттэ үҥкүүлээхпит. Тоҕо эрэ аамманна үҥкүүбүтүн восточный үҥкүүттэн хаалаабыт. Киһи доруобуйата тупсар үһү диэн. Онно, конечно, бары кыайбатахпыт, только дьэ көөр өттүбүт олох ынырыктыы үчүгдүн күлүллэр. Сөп. Онтон дьэ уонна үксүн сахалыы күнү көрсүү диэн бу үҥкүүбүтүн көрдүгүт. Ону таһынан арчылааһын диэн үҥкүүнэн Москва бара сылдьыбыппыт. Вот ону таһынан өссө туох дьоллоох дьахтар тойуга диэн наһаа дьиибэ үҥкүүлээхпит. Уонна саламалаах үҥкүү. Вот туох Наһаа үчүгэй дии. Уонна бу барыта далбар хотуттар. Эр дьоннор Эр дьоннорбутун кэнники иһин тардан эрэбит, бэйэбит кэргэттэрбитин. Олоҥхо ыһыаҕар барыларын үгүстэрин биэс ал уонча киһини сахалыы таҥыннаран барыларын илдьэ сылдьыппыт. Нэһилиэккэ, улууска даже бу куоракка сахалыы таҥаспытынан киирэн киэргэтэбит мероприятиелары. Онно биһи дьоммут эмиэ поддержкалар. Дьоммут өйүүр буоллахтара дии. Өйүүр буланнар биһи сылдьар буоллахтар. Ото бу түмсүүгэ бу холобура дьоннор кыттааччылар уларыйан иһэллэр дуу, олох куруук биир дьоннор? Улаханны уларыйбаппыт. Уларыйбаттар. Кэл, олор сэһэргэһиэх биэриини көрө олороҕут. Билигин бу ыалдьыттар санааларын истиэхпитин баҕарабыт. Дьэрэ баһаалыста. Мин күндү республикам телевизоры көрөн олорооччулара. Мин Надежда Николаевна диэммин. Биһи бу кэтэн олорор таҥаспытын барытын бэйэбит сүрэхпит иэйиитинэн, дууһабыт сылааһынан туохтаан тиктибиппит. Ол да иһин буолуо Москва куоракка Единая Россия конкурска бара сылдьаммыт «За сохранение национальных традиций» диэн анал бирииһи ылбыппыт. Биһи бу таҥаспытынан республикабыт эрэһигэр буолбакка, тас дойдуларга саха национальнай традициятын тарҕатан эдэрдэргэ пропагандалыыбыт. Ол да иһин буолуо 15 сыллаах үлэбит түмүгүнэн Иис утума диэн грант суруйаммыт республика некоммерческай организацияларын быйыл гранын ыллыбыт. Уонна буоллаҕына ис сыаҕын астыбыт бэйэбит онно массыына гинылынаммыт. Онон буллаҕына уже бастакы түмүкпүт бар. Биһиги Олимпионик детсаппыт быйыл 80 сыллаах юбилейа буолбута. Онно үлэһиттэрбитигэр спонсордааммыт кинилэр таҥастарын тигэн биэрдибит. Онно биһи специально барыта иискэ үөрэммит кыргыттар үлэлииллэр. Онон эр дьоннорбутун аны таҥыннарар сыаллаах хоруктаах үлэлии сылдьабыт. Уопсайа уонтан тахха эр киһи толору сахалыы таҥастаах. Биэһэнаҕыс чилиэннээх Здоровье клуб биэһэнаҕыс чилиэннээх олор бары биирдии эрэ буолбакка иккилии үстүү комплект сахалыы таҥастаахпыт. Онон этэн тураммын эдэр ыччаттар бу сахалыы традицияны тохтургутар баҕарабын. Өрө тутан инники диэки Сөп. Уонна ким санаатын ким баҕарады баһаалыста. Үтүө күнүнэн мин Борисова Людмила Афанасьевна диэммин. Доруобуйа түмсүү аатыгар да баар доруобуйа диэн ол аата биһи доруобуйабытын хаҥатыахтаахпыт. Ол курдук биһи хара бастаан тэриллиэхпититтэн Федора Семеновна Борисова физкультуранан дьарыктаан барбыта араас ыарыһахтарга. Бастаан кини производственная гимнастика, дыхательнай упражнениялар оҥотторор этэ. Сигун гимнастиканан дьарыктанан хатка йога элеменнэрин оҥорон барытын оҥорон боруобалаан уонна восточнай үҥкүү элеменнэрэ эмиэ ордук дьахтарга доруобуйатыгар туһалаах эбит диэн билбиппит. Билигин буоллаҕына скандинавскай хаамыынан дьарыктанааччы биһэр тобутугар наһаа элбэх. Уонна нэдиэлэҕэ биирдэ хайаан даҕаны мустан спорт комплекспытыгар дьарыктанабыт физкультуранан. Айылҕа биһиэхэ анаан оҥорбутун курдук хотон төҥүлүбүт. Биһиэхэ киэн куоҥ алаас уонна дэриэбинэбит ортотугар кыра алаастаахпыт. Ол сыырдара аллара үөһэнэн аллараанан сылдьан хааман киһи доруобуйатын тупсарынарга барыта анаан оҥоһуллубут курдук айыллыбыт Бу көстүүмнэргит олус сиэдэрэй көрүҥнээхтэр дии. Бу иһин художниктаах иһин буолаҕыт дуу, эбэтэр бары түмсэн биир санаа кэлэҕит дуу? Бары отон длината ген сөп бачча болуохтаах диэн оннук тутуһабыт сеп. Уонна атын биһиэхэ бу Төҥүлү олохтоохторо иистэнньэннэр Жиркова Светлана, Илина Мария, Баишева Прасковья тигэн биэрэллэр биһи таҥастарбытын. Хас биирдибитигэр тус-туспа, ону биһи бэйэбит киэргэтиитин бэйэбит оҥоро сатыыбыт. Ол курдук. Кырыһыабай баһай көстүүлээххит. Уонна хайдары тус-туспа бытта. Барыта тус-туспа. Гына хатаабаппыт. Бу курдук таҥастарынан саха таҥаһынан биһи Италиянан Арабские Эмираты Дубайынан сылдьан саха таҥаһын көрдөрөн саха культуратын аан дойдуга Хүрдээҕи сөҕөллөр билиһиннэрдибит наһаа сөҕөллөр уонна бу эһиги бэйэҕит культураҕытын олох илдьэ сылдьар омуктар эбиккит диэннэр сөҕөллөр. Оннук ээ. Дьэрэ Екатерина Екатерина Семеновна биһи аан дойдуга киэҥ эйгэ тахсыбыппытыгар наһаа махтанабыт. Федора Семеновна биһи бастакы тэрийээччибитигэр эмиэ истиҥ эҕэрдэбитин уонна махталбытын тиэрдэбит. Махтал. Дьэ, Екатерина Семеновна, түмүкпүтүгэр эн туох диэххин баҕараҕын? киирэн бардым, этерим наһаа элбэх. Оҕолорум баһаалыста көрө олорор буоллаххытына хомойума, манна ыксатыы бөҕөтө. Биһиги бу онон манан эргии барарбытыгар аан маннай гыттан хаалаатахха ото ынньалаҥ буолла диэн аан маннайгы курдук буолар. Иэйии ансаамбылы илдьэ бар Алтан улууһун диэн ДК Кулаковскай үлэлиир аттахпына Святослав Павлович эппитэ. Бу бастакы тэрийиигэ Святослав Павлович өҥөтө улахан. Онон боллаан үлэлии сырыттахпына киниэхэ помощниктыы сырыттахпына кини этэн бу биһиги Василий Неустроев онно баран дьаатыран грант ылан онто ыла онно хаамай отут киһини ылбытым. Хибинин Боотурутааты Москваттан кэллим 65 киһилээх. Онтон Италияҕа иккиһин барыыбар 70 киһилээх барбытым. Онтон мантан бары делегация эҥин барар буолла халайааччылар онтон администратортан көмө эмэ буолаллар. Буолар этилэр буолла. Оттон мин төрт соҕотоҕум. Онтон наһаа үчүгэй бары ынырык үчүгэй бэрээдэктээх наһаа үчүгэй салайааччылар бары халааччылар буоллаҕына эдэрдэр буолбатах бары отто хаастаах дьоннор инньэ гынан бэйэбин үрдээн ото бастыр буолан истэр буолар олор биир мосто остуол сылдьаллар ото кыратын мөҕөрүм буолуо даҕаны да Дьэсэп Екатерина Семеновнаҕа бу Галина Романовнаҕа уонна бу бары үҥкүүһүттэргэ бу биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар истиҥник махтанабыт. Уонна куруук маннык сэргэх, эдэр баай көрүҥнээх буолуҥ. Уонна бу телевизорынан көрөөччүлэргэ истиҥ-истиҥ махтал бурдук куруутун дьонноргутун поддержкалыы сылдьан таҥастарыгар, саптарыгар үпкэ-харчыга көмөлөһүн уонна март сүүрбэһүгэр Арабские Эмираты баһаалыста кэлин. Сөп, дьэ махтал. Дьэ, бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыбыт ыалдьыттарга, үҥкүүһүттэргэ, көрөөччүлэрбитигэр истиҥник махтанабыт. Уонна бу нэдиэлэ ахсын тахсар биэриибитигэр санааҕытын үллэстэн эрийэр, суруйар буолуҥ. Уонна чэгиэн-чэбдик сылдьаргытыгар баҕарабыт. Билигин Чолбон бөлөх репертуарыттан Любовь Готовцева Хүддээх нарын сибэкки угун диэн ырыаны толоруоҕа, ону кинини кытары тэбис-тэҥҥэ ыллаһыаҕын уонна Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.